Ayo aduna. On accay hakke. Voilà, ko goɗɗum mi wi'i ko Facebook ɗo, on accay hakke. Oyo aduna, kala ko haalata, a ardinay hakkil. Sabuna a andataa ko arata yeeso. Je vais montrer un petit truc qui vont venir. Ko ɗum e saayiji ɗin fow, tagaaɗo on kala ko o watta, yo anndu ko haa honto o watta e ko honno o waɗirta. Je n'ai jamais parlé de Guido Fulɓe depuis quand il a commencé de parler. Mais ko Allah tun waɗi ɗo huunde, mi yi'i. Mi inni ko maa mi holla on. Début de commencement on, mi holla on tun gokkun ni. Ay tagaaɗo. Mi haalani on piiji no woodi. I duwaa ka wonde. Et c'est juste un petit vidéo. O jali ko suudu président Cellou Dalein ndun liɓaa kon. O wi'i ɗun tappaama e leydi. Il a vexé beaucoup de personnes. Et plusieurs personnes m'ont envoyé cette vidéo. Ay ɗun ɗon feƴƴi e nder ko o jali ko waɗaali hay nder jonte ɗiɗi. Waɗaali hay 2 semaines. Si waɗi haa ko wano une semaine. Village maɓɓe on fof ƴetti yiite. Toutes les cases sont brûlées. Ay mi yi'i ɗun ɗon. Min ni non. Mi hollay non ɗo preuve ji ɗi, moi, j'ai pas fait ça. Mi hollay on tun piiji. Mi hollay on tun piiji. Oy Cellou Dalein o. Jamaa on no duwaa mo tertagol. Si yimɓe ɓen sikki ɓe waɗay Cellou Dalein jalnori, haray no yurmi quoi, en fait. Ka mi yi'i ɗun ɗo, mi tawi. Regardez, hein, beaucoup de personnes m'ont appelé, m'ont envoyé cette vidéo. Ah, Paikoun Saré a yi'i ɗun. Min ni, non, moi, je réponds pas, ça ne me concerne pas. Mais mi hollay on ɗo tun yi'i on fii aduna on. Ay Cellou Dalein on son tertaaki mo, on yo waɗay o jikiriwol mon, walla fii page mon monétise, o yahay, vous allez faire des bêtises sur lui. Moƴƴa. Je vais montrer quelque chose seulement. Regardez cela. Ndaare ɗo nani. Suudu ngun tappa hoosa buga. Ndaare ɗo. Regardez. Jooɗagol ɗo ko Cellou wii ça. C'est Cellou, lui, il est qui? Écoutez, hein. Non, on se demande. Il est prophète. Jentite. Hein? Un simple imam, politicien miskin. Te ɓuttinano yimɓe fii Allah. Cellou faala nangude. Si mi nangi mo, c'est quoi? Ɓe nangi o, ɓe mara mo yandi. Ñakam makko kan no tappitaade balɗe ɗo. Tappiti fof e leydi, niɓɓi weeti, honɗum wawɗon? Yo men yi'u. Honɗum wawɗon? Yolma yalma. Cuuru ngun tappa hoosa buga to. Et puis min nangama ɗo min mara kadi. Menen CNRD, menen. Ɗo waawi sina haala wi yooɗagol. Politique ko jinna. So nganda. Politique ko golle yolto yalta. Awa jinnaaji ɗin huɓɓini yiite ngen ka cuuɗi mon. Jinna ɗin ɗinuɗaa ko jinna. Jinnaaji ɗi yahi huɓɓini yiite ka suudu ɗuma ton ka village mon. Je vous montre seulement, wallahi, je suis pas contre lui. Je vous montre seulement pour quelle raison ces gens, c'est un exemple que je vous montre. Regardez seulement. Ko puusugol dan pararaw, ɗaaniiɗo seeɗa weddi joomen soofina hoƴƴum ɗum, heya ɗaanike dammol ngol, a finata. Ok. Ça, je vous montre seulement ce détail. Je vous montre ce détail. Awa ndaare ɗo non, depuis o waɗi o vidéo ɗo, o waɗaali. Heya ɗaanike dammol ngol. O waɗi o le 6 avril. O waɗi mo le 6 avril, cette vidéo que j'ai reçue. C'est le 6 avril. O wi'i ɓe tappiti ƴuuru Cellou Dalein ko ñaka on, o waɗi jalnori. Bien entendu, nous sommes pas contre personne. On montre seulement des détails. Fii yo jamaa on faamu ko haa honto si ɓe tertaaki Cellou Dalein o, haa honto yahanta ɓe. Awa ndaare ɗo non ko feƴƴi kon hannde ka village maɓɓe. Ndaare ɗo tun nani golle Allah ɗen no yurmi haa si la mari kadi feere non, wallahi, je vais les aider. Parce que mi paykoy no wulla ton. Ko fii yo yi'u onon tigi wawɗo wallude o wallito. Mais moƴƴa, c'est pas bon. Ndaare ɗo nani, regardez. Ndaare ɗo, regardez très bien, ça fait pitié. Toute une personne qui peut aider, peut fournir de l'argent pour soutenir son village. Ay, lan anndi CNRD fof so wallataama ɗo, regardez. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ɗo ka amen ni, ko ndu to fuɗɗi woɓɓude. Ari laabi. Vous voyez? Tokuni kadi ko ni ɓe attaquiri Cellou Dalein. Cuuɗi ɗin ari sumi. Pan! Pourquoi je vous montre cela? Mettez le cœur, s'il vous plaît. Wanno woodi yimɓe ɓe yiɗa réalité. E réalité on ko ko hollete. E réalité on ko ko hollete. C'est juste un preuve. Haa neɗɗo on ka duwa anndude añu goɗɗo ta yawo mo. So e min, si en gayni, en gayni, mi watte à côté. Mais ɗum ɗo, non, non, na feetere de. Na feetere, o feeta. Giɗo Fulɓe, il est tranquille. Il est tranquille, il y a pas, il n'a pas, o feeta fus bonaya makko. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ɗo ka amen ni, ko ndu to fuɗɗi woɓɓude. Ari raabi ndu ɗo, ndu ɗo bete mi heɓi doole seeɗa yaltini. Allahu akbar. No, danki ki men yaltinima, yaltinama. Acce wullugol onon kadi, acce. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ha. Ndaare ɗo de village makko. Regardez bien. Oui. Allah sofayno kun ɗo bete ya Hayyu ya Qayyum. Allahu akbar, walillahi. Inna lillahi. Ndaare de. Taw si nduɗa jaɓata. Ɗo fuu yaltata ɗo. Ndiyan gonɗan arde ɗo. Ndaare, ndaare ɗo. Ɗo, ɗo bindataako. Angen no tiiɗi, inna lillahi wa. Subhanallah. Ɓe gondi. Ko ka Giɗo Fulɓe en ni. Usen wata sowri. Assalamu alaikum, ara min salmini on. Ɗo ko ka hoto amen ni. Jooni nge ɗo huɓɓi ɗo. Jama fof hari no waali ka nder cuuɗi. E no ndiyan addaama, kono hay huunde waawataa ko soobaade. Inna lillahi wa inna. La ilaha illallah. Ta gooto ɓattoto ndey. Pottite, pottite. Pottite. E ɓadoɗen aynen contrôle ɗi cuuɗi ɗo. Haɗa en jaɓaali ɗi ɗo ƴetti. Ndaarede. Ɓadoɗen tun contrôle en ɗum ɗo, ma yaltinen ko woni ɗo ko. Are yaltinen ko woni nder ɗo ko nayi. Fanke ɗulluto. Kala ko woni ɗo yo yaltine fof. Hay danki ɗin solen. Sole danki. Ndaare. Yaltine buuto. Goɗɗum alaa nder ga. Ɗon cinino ga. Ina ɗo e mbuuɗi no sumi ɗo koy. Nanginlaahi. Inna lillahi. Accee ɗi gonɗi, accee ɗi gonɗi. Allahu akbar. Jooɓotaako, yaltee ton. Allah waɗi en yaltini piiwoy koy. Taw si Allah soobay Kunda Bete. Iwee nge yiite, iwee ton. Iwee ton, iwee ton. Ɗum ɗo depuis ka amen. On iway ɗon ngoy. Hay huunde nafataa ɗon. Wata wullu, wata wullu. Yiite waɗi ɗum kaa koy. O yii mbuuɗi ɗi. O yii mbuuɗi ɗi ko sumi ko. Kaalisi o. Fanki. Haray on salminaama, musidɓe, kala ka toolorɗon. Fanku, ko honno wullata? Ko honno wullata? Fanki. Immo Fanka, hey, hey, hey. Ɗum ɗo fof heɓata. Wonki bonaali, Fanku, Fanku. Fanku nani? Fanku non? Fanku. Accu wullugol. A ɓiɗɗo gorko a wullo. Oɗon ngon no yaadi galleeji no woodi, on wernete ɗo. Ɗum ɗo kadi watte. Fanku non, Fanku non. Fanki, Fanki. Fanke non onon kadi. Mayinto. Ndiyam. Fanke. Ko sukaaɓe tun, ko no wulloton? Fanke. Fanke. Gooto sumaali, hay wonki, hay wooti bonaali. Jam e kise mon kala ka tolorɗon, Allah ɓeydu jam ka ɓeynguure, ka ɓalli e ka jawle. Eɗen e jam, alhamdulillah. Sina yimɓe men heɓi sohla, siɓɓe men, kawtalɓe amen, cuuɗi mum sumi, fana suumaye, naange no wayi wa honɗum, e piiji ɗi waawaali daɗude. Jawle ko woni ton e ñaameteeji fow wonti ka aspi maakuɗe. Ko waawi daɗude e mum ko seeɗaaji, 40 000 francs CFA e 200 000 francs Guinée. Haray ɗen huuwi jamaa on ballal, wallitagol ɓee ɗoo e oo saa'i ɗoo. Menen non jamaa hoɗo ngon, haa hewta misiide nden e kawte ɗe, men wakkiloto. Yehi ko men waawi ko. Doole amen e kattal amen fow, men appiyay ɓe, inchallah. Haray non, meɗen tori onon kadi wallitagol. Kala ka tolorɗon, faabitagol. Waɗi on sabu Allah, lewru suumaye. Allah soway baraaji ɗin. Haray o yi'ay vidéoji ɗi, yi'on ko feƴƴi ko. Tawi alaa no soofiree, jamaa on no hoori. Ndiyan alaa no waawa hewtirde ka yiite nge woni ɗo. Tawi ɓadotaako. Piiji ɗin fow boni. Haray jamaa on no tora ballal yandi sabu Allah. Men salmini on kala ka tolorɗon. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu inda Allah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Awa jama, hari balɗe no feƴƴi, kanko himo welti, wo ko cuurun Sellu Dalen kun tappita ko ñaka. O aduna mo wonɗen. So e piiji buy waɗa min mi jaabotaako. Ha yimɓe ɓen addani lan, je dis, je réponds pas. Hino yurmi vrai, ɓee ɗoo heɓi ko satti. Ndaare tun, anniye moƴƴo, ndaare. Yo, ko Sellu wi sa. C'est Sellu, lui, il est qui? Écoutez. On se demande, il est prophète? Hein? Un simple imam, politicien miskin. Te ɓuttinano yimɓe fi Allah, Sellu faala nangude. Si ɓe nangi mo, c'est quoi? Ɓe nangi o, ɓe mara mo yandi. Ñakam makko kan no tappitaade e balɗe ɗo. Tappiti fof e leydi, niɓɓi weeti, honɗum wawɗon? Yo men yi'u. Donc, il a pris beaucoup de propositions. O yahi haa o wowli e nder vidéo, haa o inni yo suudu Sellu ndu liɓe labe. Jooni non hannde, kama ton, village mon on ƴetti yiite. A anndaa ka nge yiite iwri, on anndaa ko honde kadi, ko honɗum kadi si ɗum ɗon feƴƴi waɗata. Awa musiɓɓe am fulɓe, jamaa on no duwa faamude. Neɗɗo sa yiɗaa mo, a wonanaa mo, ta tooñu mo. Ɗum ɗo fof ko waajuuji nii. C'est-à-dire, c'est des choses très exemplaires. Ko ɓawtoto ko min yewtata on tun fii piiji feƴƴayɗi e fii aduna. Siga ɗum ɗo kadi waɗi tokunu. Donc, piiji ɗin ko wattangol yila. Très fort, hein? Kala wawɗo soutenude ɓe, wawɗo ɓe wallitaade, ka fii Allah woti annabiijo no waawi ɓe wallitagol. Mais non, so on anndi on ñaami mbuuɗi fulɓe ɓen ka CIFD, on naɓi ɗum ton, on mari ka nder cuuɗi mon to walla on darniri ɗum cuuɗi. Ko hakkunde an e Allah fof ƴetta yiite. Parce que piiji ɗin ko ma jama on annda, senndindira goonga e fenaande. E wonaa e mone hay gooto, kono si piiji ɗin waɗi, enen en yaltinay, holliren. Ah, mi haalaali hari ka. Est-ce que hari ɗon nani lan haala? Hari mi haalaali fus. Rien absolument. Yimɓe ɓen addani lan vidéo ji, ah. Ko ay ɗum ɗo feƴƴiri ni, mi yi'i idée an on ko ni ƴettiri, mi holliri. Min naa mi sonni cuuɗi. Anni e makko on hari kanko. Ko yo Sellu Dalen nange ka, ay, o wi cuurun kun tappitaama, lanni, c'est fini. Hanko non kamɓe village maɓɓe on ƴetti yiite. Mi holliri, min, mi, je n'ai rien dit du mal. C'est juste la vie quoi. Aduna on, sa miijike ko moƴƴi, a hettay. Sa miijike ko boni, kadi a hettay. Donc, ko ɗum woni vie on. C'est ça la vie d'humain. Ko goonga, min, je suis pas contre personne. C'est juste la vie. Je vois beaucoup de choses. Mais piiji ɗin sa yii ni ɗo, no hawni ya. No hawni vrai, vrai. Ta miijano gooto malheur. Gooto. Surtout wano siga Sellu Dalen. Ko piiji wonɗi sincère. E hino ɗon. Min on ɗo ko mi yii, mi haali. Kanko hari mo welti, pulɓe, alaa pullo mo aana. Ko suudu Sellu Dalen liɓaa kon e hoore tooñe. Toutes les, hay ɓe wowlataa pulaar fof no maappi. Kono nde ñande kanko ari mo jannde. O yii ɗo, Allah holli mo kadi waajugo. Donc, non, taw innu ko feetuɗo de, il n'est pas fou. Taw ƴettu, il n'est pas fou. C'est pas un fou, hein. Fou, mais il n'est pas fou. C'est juste, c'est là, aduna on ko ni jama on doit yirugol piiji ɗin. Kono, c'est clair, hein, la vie c'est comme ça, hein. C'est comme ça. Nde ɗa waɗa piiji ɗin, a miijitoto moƴƴa. Donc, on va tomber. Attendez seulement aussi au sein de CNRD. Piiji ɗin no arde. On yiyay, ko ni yarata. Ni. Na ɓen ni Alla lamminta. A andi mi si mi piiji ko mi jalay quoi. Je passe et je parle plus de ça aussi. Mais juste, c'est pour montrer les abonnés combien de fois d'être gentil envers les gens. Yela ko coora. Min nane nde lan inna fii Mamadi Doumbouya, min na ay o hawtiti fii janfagol en. Yo Allah bonnu programme makko on. Laatoray kun fayakun kadi. Jamais, plus jamais, min la waɗa vidéo invexa goɗɗo walla souligna goɗɗo. Mais la sincérité, si réalité yalti, mi yaltina e preuve ji mi holla. Min na, a, ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko ni doit comportorede. Kala ko Sellu Dalen waɗa, o fanki. Hakku, an no woodi mawɓe Fuuta. Hay kuuliɗaaɓe gite ma ɗen ɓoyloto. Hara a ndaaru ɓe tun gito bonɗo. Mais giɗo fulɓe, ay mi yii taw nde yewtere makko ɗo, mi yii beaucoup de personnes fait des réactions sur ça. Min mi tawi mi fanku tun. Awa, eyno ɗo résultat go. Donc les gens doivent voir cela. Sincèrement, et en réalité, piiji ɗin no doit wonde clair. Voilà. Kanko mo suwetuno, ko Sellu Dalen tappana kon kanko mo welti, himo jalde. Ɗo kan kadi ka maɓɓe ton sumi. Donc, voilà, c'est pas facile. Donc, c'est ça quoi, chers Guinéens, chers compatriotes. Soyez toujours des bonnes personnes. Soyez des hommes qui parlent de la vérité, dans la dignité. Awa 300 millions on yaari ɗon. Wallitee ɓe. Ko wallitagol. Min ɗo ko mi feere o mi wallitoto. Et puis moi, vous pouvez pas être comme ça. Mi annda on mo waɗi yiite de. Ɗum ɗon mi annda. Kanko non mo suwetuno ko yo tappite, kanko o wi. Jooni non ko sumi ken, o ko tappitaako. Ɗum fof ko gootum. Donc, voilà. Les gens doivent être très gentils, parler de bonnes paroles envers les gens. Miijanoɗaa ɗimmo ma on ko miijaniɗaa hoore maa ko. A faalaaka yo suudu baaben ma piite e leydi. Si suudu baaben goɗɗo piitaama e leydi, a duwaaka jalde. Yimɓe ɓe yi'ataa ɗum ɗo. Kanko o suwetii yo Sellu Dalen yaltine suudu mum ndun piite, o jala. Kanko hannde kanko kadi, village maɓɓe ton anndaa ko cuuɗi jelu sumi e piiji mum. Vous voyez? Donc c'est des choses qui montrent que moi je parle pas de l'UFDG, hein. Je parle le cas de Cellou Dalein. Quand je parle de Cellou Dalein, je parle pas de l'UFDG. Ay no woodi ga yimɓe, a wi'ay ɓe seetum, ɓe yiɗa réalité. Ah, on yi'anay ton hoore mon. Min ngon ko ko feƴƴi woni ko mi holli on. Ay non jamaa on, a wolanay ɓe goɗɗum, ɓe yi'a goɗɗum. Je vous souhaite une excellente soirée. Yeeso ittay kumpa. Un va tomber.